Tallinn saavutas koolide halduslepingute läbirääkimistel soodsa positsiooni, mille tulemusel hoiab linn Urmas Sõõrumaa koolihaldusfirma Holding OÜ lepingud muudatuste pealt kokku kümneid miljoneid eurosid. Tallinna viie kooli halduslepingud jätkuvad, aga seda linnale oluliselt soodsamatel tingimustel. Tallinn sõlmis 2006. aastal lepingu kahe erafirmaga 10 kooli remondiks ja nende haldamiseks. Selle eest oli linn nõus maksma üürikoolide kasutamise eest. Need olid üldse esimesed PPP-lepingud ehk erasektori ja avaliku sektori lepped. Nüüd on linn püüdnud aastaid lepinguid muuta, sest ajade olud on tugevalt muutunud. Mitmeaastane läbirääkimiste aeg on lõpuks tulemusi andnud. Linn on saavutanud kokkuhoiu umbes 20 miljonit eurot, aga arvestades, et meie lähenemine on alati väga konservatiivne ja me kunagi ei püüa võimalikult numbrit suuremaks teha, pigem vastupidi. Ja arvestades, et ees on päris pikk periood, siis tegelikult ma arvan, et see kokkuhoid perioodi lõpuks saab olema veel suurem. Üks oluline punkt on siis teenuse hind, odavneb 11% aastas ja teine on siis lepingu lõpetamise klausel jääkasendusmeetodi alusel peaks linn meie käest need koolid aastal 2036 välja ostma, siis nüüd me panime sellele lihtsalt lae peale. Lepingud kehtivad kokku 30 aastat. Esimese 15 aastaga on need linna kukrut kergitanud 110 miljoni euro võrra, millest pool on läinud erafirmade kasumiks. Pelgulinna gümnaasium on üks viiest koolist, mis sai Tallinnas eraettevõtete abiga remonditud. Pelgulinna gümnaasium oli remondi eel nagu paljud teisedki koolid üsna õnnetusseisus. Sõnul seletamatu. Ehk no selliseid koole ei ole enam Eestis olemas, nagu 2007. aastana siin oli. Need on kõik selline, no see oli selline nii nagu nõukogude ajal ikka kollast värvi ja pruuni värvi ja ise tehtud, hästi tehtud. Viivateks Holding haldab lisaks Pelgulinna gümnaasiumile veel 32 keskkooli, Kalamaja põhikooli, Kristiine gümnaasiumi ja Laagna gümnaasiumi. Töötute hulk Tallinnas on hakanud kahanema, kuid sellegi poolest valitseb turul suur tööjõupuudus. Kõige teravam on probleem just ehitussektoris. Ka pikaajaliste töötute osakaal kasvab pidevalt. Enne COVID-i kriisi oli Tallinnas ja Harjumaal tööd otsimas 14 000 inimest. Kriisi tippus 27 000 ning hetkel on töötuna arvel 21 000 inimest. Töötus näitab kahanemise märke kiiremini, kui seda prognoositi. Tegelikult see töökohtade aktiivne pakkumine ja majanduse olukord on tõesti selline, kus me näeme, et võib juhtuda, et töötus hakkab meil alanema varem, kui ta on teinud seda eelmistel aastatel. No loomulikult on selle taga see, et raha on turul väga palju, tööandjad on hästi optimistlikud. See, mis meid ees on ootamas siin järgnevatel kuudel, on päris optimistlik, kuid jah, teiselt poolt päris keerukas tööandjatele leida tööjõudu. Töökuulutuste arv CV online portaalis on hetkel rekord kõrgusel. 2000 aktiivsest töökuulutusest umbes pooled paiknevad Tallinnas ja Harjumaal. Kõige teravam on tööjõupuudus ehituses. Nõudlus uute töötajate järele on oluliselt suurenenud nii tööstuses kui teeninduses. Nad kardavad võib-olla kandideerida, sest nad ei tea, mis uues kohas ees ootab, nad ei tea, mis majandus teha võib. Et selline hirm kandideerimise ees on väga suur hetkel. Ja omakorda ka nõudmised tegelikult tööandjate poolelt, et tööandjate nõudmised kandidaatid on väga kõrged ja seetõttu kardetakse kandideerida. Hirm kandideerimise ees on aidanud kaasa ka pikaajaliste töötute kasvule, mis hakkas silma paistma juba eelmise aasta alguses. See on kindlasti nagu üks koht, kus on võimalik saada tööjõudu juurde nende inimeste arvelt, kes on siis jäänud pikemaks ajaks tööd otsima, pole tööturule tagasi tund. Ma usun, et Tallinna puhul, kuna see tööturg on hästi aktiivne, siis praegu on tegelikult võimalus ka nendel inimestel, kes siiamaani on pikalt mõelnud, kas minna või mitte minna, siis nii-öelda palgaläbirääkimiste osas on see jämedam otsi praegu ikkagi tööotsijate käes. Palgakasv sel aastal kiireneb. Swedbanki klientide netopalk on viimastel kuudel tõusnud aastaga 8% võrra.
Meid kõiki tabava hinnatõusu valguses on Tallinn otsustanud tõsta linnatöötajate palka. Kui linna eelarvest nähti selleks ette 10,3 miljonit eurot, siis nüüd eraldab linn lisaeelarvest juurde veel 5,3 miljonit. Palgatõus ootab ees õpetajaid ja Tallinna bilansis olevaid Tallinna loomaaia töötajaid. Tallinn otsustas eraldada lisaeelarvest 5,3 miljonit eurot tõstmaks täiendavalt linnatöötajate palka. Kõige rohkem nimelt 19% võrra tõuseb töötasu kõigil linnas sotsiaaltöötajatel, kes on olnud nüüd rakkes nii energia kui ka koronakriisis kannatanud abistamisega. Jah, ütleme siin eelmise aasta lõpust ja ka nüüd jaanuarikuus, kui energiatoetused tulid, et töökoormus on kasvanud, võiks öelda, et meeletutus kogustes. Mis siis omakorda jälle siis pärsib nii öelda teist elu, eks isikliku elu ja hobisid ja sellised asju. Et ilmselt, kui seda palgatõusu ei tuleks, siis head sotsiaaltöötajad lihtsalt lahkuksid sellest ja sellest on väga kahju. Sama kõrge palgatõus ootab ka linnaosa valitsustel lastekaitsetöötajaid, kelle sissetulek seni on olnud oluliselt madalam kui naabervalda. Keskelt läbi vaadates kõrvavaldade ja lastekaitse töötajate palka, siis nad on kuskil 1800-1900 eurot. Nüüd siis ka sellest aastast märtsikuust ka meie lastekaitse töötajad on sama väärsed. Linna prioriteet on ka haridustöötajad, kelle palgatõus oli küll kavandatud sügiseks, kuid nüüd lisaeelarve võimaldab seda teha juba alates märtsist. Linnapea sõnul sai otsustavaks töötasusid täiendavalt tõsta meid kõiki valusalt tabanud energiakriis ja hinnatõus ning ka linna prognoositust paremad rahalised võimalused. Tegelikult linna tulud kasvavad eelkõige tänu maksulaekumistele ja see annab meile võimaluse ka seda täiendava tulu optimaalselt jagada. Valdavalt ootab aga täiskoormusega linnatöötajaid 7% palgatõus. Sellest suurem kuni 13% palgatõus ootab veel kõrgharidusega kultuuritöötajaid, noorsootöötajaid, haridustöötajaid, Tallinna loomaaia töötajaid ja kõiki teisi linnatöötajaid, kelle bruto sissetulek on 1200 eurot või vähem. Läbi aegade on Tallinna õpilasfirmad olnud geniaalsete leiutiste väljamõtlemisel edukad. Rattasadula kaitse ja moesemed on vaid mõned näited võidutöödest. Õpilased soovisid edendada ka suhtlust perega. Seda toetav kaardimäng võitis selle aasta parima tootetiitli. Sel nädalavahetusel Tallinnas toimunud õpilasfirmade laadal kogusid auhindu mitmed pealinna kooliärid. Parima toote auhinna sai Pirita majandusgümnaasiumi õpilasfirma Kvaliteetaeg. Nemad lõid harivad arutlus- ja tegevuskaardid lapsevanematele, et paremini lastega suhelda. Kui ajakirjanduses on pidevalt artiklid sellest, kus lapsed peaksid veetma aega vanematega, aga kasutusjuhendit ju kaasa ei anta, kui laps sünnib, et kuidas temaga kvaliteetaega veeta. Ja nii tekis siis kaartide idee. Kõige enam võibki takistus olla see, et aga ma ei saa talt iga päev küsida, kuidas sul läheb, kuidas täna koolis läks. See lõpuks ammendab ennast ära ja ma arvan, et see 13-aastane poiss ega ta lõpuks ei viitsigi enam vastata. Röörnimelises kaardipakis on 50 küsimust ja tegevust, mida saab lõputult kombineerida. Sinisel poolel on siis tegevus ning lillal poolel siis arutluskaart. Proovige ühel jalal seistes teha kätega aeglubis kulgevat tuuleveskli. Ja samana siis vastad küsimusele, et kui saaksid reisida ainult ühe sõiduvahendiga, siis millise valiksid ja miks? Tallinna 21. kooli õpilasfirma Tricycle pälvis 4 auhinda. Nemad on loonud täiesti veekindlad sadulakotid ja sadulakatted. Aga see on ju mingist vett hülgavast materjalist, ma vaatan, vesi jookseb lihtsalt plaksti maha. Millest see tehtud on? Just, et see on tehtud siis telgi tööstus ülejääkidest, ehk siis see tähendab, et see materjal on täiesti vett hülgav, sellepärast, et telgid teadolevalt on väga vastupidavad, et võtta see sadul siit pealt ära või see kate ja paar korda raputada. Siis esiteks on alt, sadul on täiesti kuiv ja ka kate ise jääb kuivaks, sellepärast, et mitte ükski vee piisks ja sisse ei imbu. Kõige paremini kasutas enda kasuks sotsiaalmeediat Tallinna 21. kooli õpilasfirma Rääd, mis toodab taaskasutatavatest materjalidest stiilseid kaelarätikuid. Taaskasutus on meie jaoks väga tähtis teema, siis leidsime variendi kasutada siis vanu triiksärke, millest saab teha siis bandaanasid. Ja bandaanasid just sellepärast, et need on hästi sellised multifunktsionaalsed kantavad. Ja meie eesmärk on siis inimesi motiveerida rohkem enda stiiliga eksperimenteerima ja selleks jagame oma sotsiaalmeedias hästi palju stiili sellist inspiratsiooni. Õpilasfirmade laadal autasustati ka erinevaid erikategooriaid nagu uuendusmeelseim äriidee ja vastutustundlik ettevõte. Lisaks 21. koolile ja Pirita majandusgümnaasiumile tunnustati ka 8 teise Tallinna kooli õpilasettevõtteid.
Tallinna Kammerorkester ja Tõnu Kaljuste rikastavad taas pealinna muusikaelu. Uus kontserdisari Autoritund protesteerib Eesti heliloojaid läbi nende loomingu. Sarja kavad on koostanud Tõnu Kaljuste ning igal kontserdil on plaanis ka helilooja uue teose esiettekanne. 27. veebruari kontsert on pühendatud Arvo Pärdi muusikale. 27. veebruaril Tallinna Jaani kirikus toimuval kontserdil saab kõlamas kuulda Arvo Pärdi muusikat ning esmakordselt Eestis tuleb esitlusele ka tema kooriteos O püha Nikolaus. See on pühendatud 11. septembri terrorirünnakutes täielikult hävinud püha Nikolause kiriku taasavamisele. Nüüd taas avamiseks on Arvo Pärdil tellitud teos. Ja kuigi see kirik ei ole avatud, New Yorkis on juba see teos esitatud. Metropolitan Muuseumis kõlas see sügisel ja nüüd me kuuleme seda esimest korda Eestis. Palju Pärdi loomingut on pühendatud pühakutele ning seetõttu tuuakse ka autoritunni kontserdil Tallinna Jaani kirikus just see osa tema muusikast kuulajateni. Ülend teosed on kõik siis erinevates pühakutele, aga Ton, Silvanus ja kõik niisugused teosed, mis kuuluvad keelpilliorkestri repertuaari, koori repertuaari ja siis lauleme lõpus Aadama itku koos. Kontserdil kõlavaid muusikapalasid esitavad sopran Maria Listra koos Eesti Filharmoonia Kammerkoori ja Tallinna Kammerorkestriga. Midagi nii suurt tuleb meelde praegu, et kuidas meil oli selles endises Nordea kontserdimajas oli suur kontsert 4-5 aastat tagasi, enam ei mäletagi. See on pühalik tunne, ei saa midagi salata. Et ühest küljest nii lihtne muusika kui teisest küljest puudutab hinge väga sügavalt. Olles just kui Pärdi ihuorkester mõnes mõttes läbi Tõnu, on see kahtlemata tõesti eriline tunne. Praeguses koroonaajas me kõik tunneme väga, väga puudust sellest, et just hing saaks liigutatud. Arvo Pärdi loomingule pühendatud kontserti Tallinna Jaani kirikus saab kuulata 27. veebruaril algusega kell 17. Eesti heliloojaid portreeriva kontsertsarja järgmised kontsertid on kavas aprillis ja maikuus.